Okay, ngolusuku namhlanje ke umongo wethu ukubaluleka kwe-insurance epheleleyo, lento kuthiwa i-comprehensive insurance, ukubaluleka kwayo. Sabe sincokola ngayo ke namhlanje ndawonye nombona mfondini kuba i-insurance le ifana nomkhuseli wakho ogcina imoto nebudget sikhuselekile. Kodwa ke ngeziphi ezinye indlela mhlawumbi seziphina ezinye indlela onokuyikhusela ngayo imoto yakho. Namhlanje ke siza kufunda ngamahlandenyuka e-insurance kunye nemveliso ezongezelelweyo ze-insurance ezenza ukuba imoto yakho ikhuseleleke. Umbona ke uvela kwa-West Bank ulapha ukuze ke sicacisele amagama anzima e-insurance ukuba ngunemibuzo nge-insurance nemveliso ze-warrant. Iqela lakwa-West Bank lilindeleyo ukuyiphendula imibuzo yakho kwikhasi le-Facebook elithi West Bank Asset Finance, phaa ku-Facebook West Bank Asset Finance, na ku-Twitter usebenzisa ke @WestBank. Thumela nje imibuzo yakho usebenzisa i-tag yethu #WestBank how to ukuze ke ufumane ingqalelo yakho. Mbona masi kwamkele mfondini thina kwi-BE namhlanje. Bolise kwechawe kwi-BE scheme nakubo bonke abaphulaphuli bomhlobo wenene. Siba ukuba i-insurance ifana nonogada webudget yethu, kuphela kwento eqinisekisa kuba asingeni kubugxwayiba kwicala lemali. Ingaba yimfuneko into yokokuba sisoloko mbona sinayo i-insurance le? Enkosi bhuti wam, ngokuphinda nindimeme enkqubeni. Bekumnandi ukuba nani kule veki pheleyo estudio. Kufuneka usoloko unayo i-insurance. I-insurance ngundoqo kuba inokukongela kakhulu imali. Ifana nonogada webudget yakho. Yicinge ngolu hlobo ke lento bhutiza, akuna insurance nako kutshayiswa imoto yakho. Imoto yakho yonzakele, kufuneka ilungisiwe izinto ezininzi. Kuyabiza ukulungisa imoto, iza kuphuma kuwe le mali yokulungisa. Kusafuneka nezavenge zemali kwimali-mboleko yemoto ukuba usayibhatala ebhankeni. Icace nakuzincinci, i-insurance ngundoqo ukuze ube noxolo lwengqondo. Yamadoda, ngathi umuntu akanalo ukhetho kulo mba, akho choice. Kodwa ke mbona kukho umahluko phakathi kwe-insurance yemoto ne-insurance epheleleyo, le ngesilungu kuthiwa i-comprehensive insurance. Ungasicacisela malungana nala magama? I-insurance epheleleyo le ngolwimi lwasemzini kuthiwa yi-comprehensive insurance, ne-insurance yemoto ngamagama ayaleleneyo, izinto eziphantsi kufana. Kunyanzelekile ube ne-insurance epheleleyo xa uthenge imoto ngemali-mboleko yasebhankini. Isivumelwano sakho sitsho njalo. I-insurance epheleleyo ingaphezulu nje ngamakhulu ambalwa eerandi nyanganye. Ukuba une-insurance epheleleyo iza kuhlawula naziphi na iindleko zomonakalo emotweni yakho. Isichotho, ukuba upakishe ngaphandle kukho isichotho. Ukubiwa nokuhluthwa kwemoto ngoxa undwendwele icala ledolophu enemigulukudu. Iingozi xa unesehlo sokutshayiswa okanye utshayise, naxa inguwe owenze impazamo, i-insurance epheleleyo iza kukunceda. Xa uhlawula i-insurance akuyomfuneko ukuba ukhuphe imali ozibekele yona okanye kwibudget yakho uhlawula iingozi. Ngamanye amaxesha ukulungisa kunokubiza imali eninzi, ngoko awunokwazi uba nemali yazo noba uyayonga imali, kwaye awunokwazi uzilungiselela ngaphandle kwe-insurance. Khatsho katshayingwe, njengoba uyicacisa nje lento kuya ngokuba uyakusisa ngokusapha kum engqondweni malungana ne-insurance epheleleyo. Andazi ke umuntu ohleli nje mhlawumbi ne-50,000 rand elindele imoto ezokonakala ezingozini. Banqabile abantu umuntu ahlale kuthiwe lo muntu unonom-50 ulindile nje for ukulungisa imoto. Sikuloo ndawo kanye ke mphulaphuli namhlanje nangumbuzo omhle sibuzwa ngo-Andiswa phaa ku-Facebook esithi yena ufuna ukwazi, elinenekazi ke libuza into yoba iminyaka umntu enelayisenisi ichaphazela njani na nezavenge i-insurance le khawutsho. Wamhle lo mbuzo kwinkqubo ethi #WestBank how to ovela ku-Andiswa. Inkosi ngokuthumela sisi. Ziliqela inkalo ezinegalelo kwixabiso lezavenge zenyanga ze-insurance. Ubudala, ukuba unexesha elide unelicense uza kuhlawula ngaphantsi ngenxa yamava akho. Indawo, ukuba uhlala kwindawo
enezinga elincinane lolwaphulo-mthetho, ukuba usoloko usezingozini, ibe kancinci ufaka izicelo kwiinkampani ze-inshorensi, nazo ke ziza kubiza imali eninzi ye-inshorensi. Le yeyona ibalulekileyo kuzo zonke ezi nkalo. Imoto, ukuba unemoto, yimoto eduru ukuyilungisa, i-inshorensi nayo izothi xhaxha. Ilayisensi, ukuba sele uligqala ekuqhubeni, akusiso isichenge esingako. Khumbula, ukuba ungunyawuza unelayisensi, oko akuthethi nto. Njengokuba sibona, umngcipheko omncinane uthetha izavenge ezincinane. Ngoko andiswa, ukuba uneminyaka emibini uqhuba, uza kuhlawula kakhudlwana kwi-inshorensi yakho. Kodwa ukuba uneminyaka emihlanu okanye 10 uqhuba, unamava, ngoko iinkampani ze-inshorensi zinokukuhlawulisa kancinane. Fowunela iinkampani eziliqela uze uthelekise amaxabiso ukuze ufumane i-inshorensi efanele iimfuno zakho. Hayi ke mbona xa kulapho ke ndisemathamsanqeni dala ndiqhuba, ngoko ke ndime kakuhle ke kwelo cala. Mhlawumbi ke ndingacela iWest Bank indizame ngamaxabiso ancomisayo. Omnye umbuzo kuFacebook, ukoketso lo ubuza enoba xa ene-West Bank Warranty Prestige Plus, West Bank Warranty Prestige Plus, esisongezelelo se-insurance, kusafuneka efune le comprehensive insurance? Enkosi Mdange, ibalulekile le nkalo. Ewe, ngalo lonke ixesha kufuneka ube ne-insurance epheleleyo. Naziphi iimveliso ezongezelelekileyo zinokongeza phezu kwe-insurance epheleleyo. Ezi mveliso zihlawula izinto ezifana nokwaphuka kwemoto engasoze ihlawulwe yipolisi ye-insurance epheleleyo. Ezi zii-insurance ezahlukeneyo kodwa zisebenza kunye, zikuncedisa uhlawule ukulungiswa xa kunokwenzeka kubekho undonakele emotweni, umzekelo ukwaphuka kwenjini okanye i-gearbox. Wonke umntu uyayazi ukuba ukulungisa ezo zinto kubiza isikhuntyu semali. Ya mbona, ya man, ya siyabulela. Ndiyakuqonda ke noko njengendoda uxakekile kakhulu. Sifuna ukubulela ke namhlanje. Nkosi Tshawe. Sidibane ke kule veki izayo, masibambe ngazo zozibini ke apha kuSimphiwe Kangona. Siyazi ngokubaluleka kwe-insurance epheleleyo, ngenene nenyaniso ke isongela imali. Kundoqo ke ukuba ne-insurance, ukuba akunayo ikubeka ibeke nebudget yakho esichengeni nasemngciphekweni xa kunokwenzeka kwehlelwe sisiheleku sokuba sengozini. Ukuba unemibuzo nge-insurance okanye ezinye imveliso ezongezelelekileyo, khumbula ke ukuyixhoma kwikhasi lethu leFacebook ethi West Bank Asset Finance, okanye kwiTwitter ihandle yethu @WestBank. Usebenzisela hashtag yethu @WestBankHowTo. Kwiveki ezayo sakufunda ke ngendlela yokunyamekela imoto nezinto ezinokusenza xa kuvela imeko